Pues ahora sí que eso no me lo esperaba. No sé, pensé que querías mi apoyo en esta región que me ha dado su confianza, pero un cargo tan elevado, tan importante. Y bueno, eso a reserva de que llegues. ¿Tan segura estás de que vas a ganar? Tengo que estarlo. Se trata de la reconstrucción del país. Tete, fíjate lo que Begoña me propone. ¿Escuchaste? Ya sabes que nunca me alejo mucho de tu lado, mi amor. Y me importaba escuchar lo que tenía que decirte la candidata. No te gusto, ¿verdad, Esther? Mira, yo no tengo nada contra ti, Begoña. Pero contra tu marido sí. Esther. Bueno, ella me preguntó, mi amor. Está bien. Él nunca hizo nada contra el gobernador durante su mandato. Él permitió que la banda de los M's hiciera las suyas. Me extraña mucho que me digas eso, Esther. Mi marido estuvo en franco enfrentamiento con Murieta durante 10 años. Incluso puso un fiscal especial para el caso específico. Que sirvió de muy poco. Tampoco que el narco sigue. Y ya ve, con este hombre de ahora es el colmo, de veras. Ya tiene denuncias en su contra por haberse excedido en los gastos de campaña. No, si no nos han dejado de otra, es que Leo se lance solo. Bueno, con todo el apoyo de la gente que confía en él por su honestidad. Por eso estoy aquí. Tu marido es una persona honesta, que pertenece a la cultura del trabajo. Y creo que es importante que nos unamos. ¿Te gustó, Jorgito? Sí, mucho. ¿Sí? ¿Sabes por qué le puse rabia a esta yegua? No. ¿No? Bueno, pues porque en la vida real, pues sí la salvé de la rabia. ¿Cómo la ves? No, si te gusta, es toda tuya. ¿En serio? ¿Sí? Chicos, llévenselos. Pero, Jorgito, me tienes que prometer una cosa. Que de verdad la vas a cuidar. ¿Prometes? ¿Sí? Ah, muy bien. Ven acá. Ya vengo, chicos. Hola, te presento a Luciana, mi hermana mayor, Diana. Hola. Hola. Bueno, ¿qué estaban haciendo por acá? ¿Quieren ir a montar? Híjole, no, la verdad es que me encantan los caballos, pero los prefiero de lejitos. Estábamos pensando a lo mejor ir a la piscina, pero no sabemos cuánto le falta a nuestros padres, así que... ¿Quieres venir con nosotros? No, Sis, no puedo. Tengo que ir con la Chepina para identificar el cadáver de su marido, ya sabes. ¿Cómo? O sea, ¿alguien se murió aquí? ¿Quién? Ah, sí, no. Pues es que el marido de nuestra cocinera, pues una vara le atravesó el parietal derecho, pero no pasa nada. Ya va, Diana. Gilberto, el esposo de Chepina, el papá de Jorgito. Sí. O sea, ¿alguien se murió aquí? ¿Quién? Tranquila, no es nada grave. Bueno, diviértanse, ya vengo. Chao. Mira, Dianita, ven a conocer a Begoña Morejón. Nos está visitando. Hola, Diana. Encantada. Mucho gusto. Mucho gusto, Diana. Pues vamos a sentarnos, vamos a tomar un vino. La tenemos a pura empanada, aún no puedo probar el cabrito. No, papá, no puedo. Tengo que ir con la Chepina para atender esto del... Ya sabes, ¿no? Así que bueno, mucho gusto. Hasta luego. Bueno, espero que nos haya quedado bueno. ¡Guau! ¡Qué rico! Gracias. Uf, por fin me muero de hambre. Siéntate aquí. Fíjate que tu propuesta merece ser pensada y te voy a copiar. Pero debo consultarlo con mi familia y con mi conciencia. Claro, entiendo. Estoy segura que igual que yo vas a pensar en qué es lo mejor para el país. Siempre, Begoña. Siempre. Bueno, por lo pronto nos tardamos. Pues ya está. Este es el único chivo que yo como. El chivo de mi casa. Qué rico huele. Gracias. Entonces, ¿quién se va a portar bien mañana? ¿Y quién va a hacer la tarea? Usted otra vez acá. ¿Y ahora qué pasó? Pasó que su noviecita Refera me hizo quedar mal con el comandante Casasola. Mire, Garaño, ¿usted cree que respetando a la gente se la va a ganar y eso no es así? El que le va a enseñar a respetar soy yo a usted, India asquerosa. ¡Suélteme! ¡Suéltela! Usted no se meta, si no se quiere morir. Este problema si es mío, la suelta o usted va a tener... ¿Sabe qué?
O que se quiere morir y que pase el informe de que se murió de verdad. Si quiere, yo lo entierro aquí en el monte. Me daría pena con la señorita, pues lo puedo hacer.